Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. По переписи 1795 года практически все сельские поселения, основное население были башкиры. Октябрьский ҡалаһында тороп ҡалған башҡорт ауылдары. Еңел генә булманы, кире ҡайтарыу, сөнки күп хәлҡәт хатырынан ул юғалғайны. Башҡорт думбыраһының яңы һулышы. Үҙем мин тәүлә өйрәндем, шаһ малайҙарҙы өйрәтә баштаным. Силәбе өлкәһенән әҙерләнгән яҙма. Октябрьский ҡалаһы урынында элек бер нисә башҡорт ауылы булған. Бөгөн улар ҙур сәнәғәт үҙәгендә тороп ҡалған. Киләһе яҙма Нефтселәр ҡалаһы Октябрьскийҙан әҙерләнде. Археологик ҡаҙыныуҙар Нарыштау итәгендә әлеге ҡала эсендә тороп ҡалған башҡорт ауылдары урынында 16 археологик тораҡ ҡомартҡылар тапҡан. Ыҡ йылғаһының ҡалын мәте һәм ләм менән ҡапланған боронғо үҙәнендә төрлө дәүерҙә йәшәгән халыҡтарҙың матди культураһын сағылдырған экспонаттар бик яҡшы һаҡланған. Улар был ерҙәрҙә беҙҙең эраның беренсе быуатында уҡ кешеләр йәшәгәне тураһында һөйләй. Ә был ерҙәр менән рус хөкүмәте 18-нсе быуатта уҡ ҡыҙыҡһына башлай. В 1750 году Берг-коллегия рассмотрела вопрос о возможности залежи нефтяных месторождений в районе горы Нарыштау. Были направлены изыскатели, копали шурфы, добыли первое свечное масло, которое использовались для освещения, для лучины, для смазки колес. Через 10 лет были вновь предприняты попытки разработать, но техника была несовершенная, и те затраты, которые осуществлялись, они не могли окупить разработку этих нефтяной целины. Ыҡ йылғаһының урта ағымы Нарыштау итәге элек-электәне башҡорттың аҫаба ерҙәре иҫәпләнгән һәм Ҡырйылан олотоноң япрыҡ түбәһенә ҡараған. В 1946 году, после войны, указом Президиума Верховного Совета РСФСР был на базе соцгорода образован город Октябрьский, в состав которого вошли 5 деревень Туймазинского района. Это Туркменево, Мулино, Верхнезаитово, Московка и Нарышево. Практически все деревни имеют 300-летнюю историю. Населяли преимущественно башкирские, но и были и типтяры, и татары. Но в основном в деревнях по переписи 1795 года населяли башкиры. 17-нсе быуат аҙағында был яҡ башҡорт ауылдарына типтәрҙәр күсеп ултыра башлай. Ҡырйылан башҡорттары 1750 йылда Минзәлә йәҙе байлар олоҫо башҡорттарына, Төрөкмән ауылына 1742 йылда Нарыш ауылына ултырырға рөхсәт бирә. Шуға ла Ҡырйылан башҡорттары биләмәләрендә төрлө ырыу башҡорттарының йәшәүе күҙәтелә. Взять Московку, Туркменево, там жили башкиры, одни из основателей. Хотя, в общем-то, и типтярского населения было достаточно много. Один из участников войны 12 года, Одногул Аптекеев, его полк стоял под Москвой после войны 12 года, и в знак заслуг его в войне, победе над Наполеоном, царским указом ему были жалованы земли в районе вот существующей деревни Московка. Родовой старшина был Москова Даулеткулов. Значит, Москва. Его прозвали Московой, потому что полк стоял под Москвой. Ҡала эсендә тороп ҡалған башҡорт ауылдарының сиктәре йыйылһа ла, өлкән быуын кешеләре хәҙерҙә Зәйеткә барам, Нарыш ауылы тип һөйләшә. Улай ғына түгел, элекке ауылдарҙың зыйраттары әле лә айырым. В городе 5 кладбищ вот в этих деревнях свои, на которых они просят не хоронить чужих, только своих. Оберегают свои роды и до сих пор. Октябрьскийда башҡорттар бөгөн ҡала халҡының нибары 13%-ын тәшкил итә. Ҡала тарихын яҡшы өйрәнгән Юрий Корольков быны үҙенсә аңлата. На территории Татарстана почти до Мензелинска
Значит, по переписи 1795 года, это ревизские сказки, практически все сельские поселения, основное население были башкиры. Но потом при советской власти разделили две дружеских республики по реке Ик, и те башкиры, которые оказались на территории Татарстана, все были переписаны в татары. Батша заманы ревизия мәгълүматларында 20 буат башындагы халык итәбен алу документларында тик башкортлар гына яшәгән борынгы башкорт авылдары бүген кала исендә йотылган. Элекке Заит авылы биләмәһендә каланың башкорт укучылары өчен башкорт гимназиясы асылган. Курай һәм бию түңәрәкләре эшләй. Калала республика курай фестивале узгарыла. Эй, думбырам, думбырам, уйна, күңел асылһын. Думбырам минең уйнайдыр, кыл кумыдым хорнайдыр. Тыңлай килгән әдәмдәр үҙен-үҙе белмәйләр. Иң борынгы башкорт эпик әҫәрҙәренең береһе Заятүләк менән Һыуһылыу эпосында шулай телгә алына думбыра. Үкенескә ҡаршы, боронғо думбыра халыҡта һаҡланмаған. Үткән быуаттарҙағы колониаль сәйәсәт сәсәндәр менән бергә думбыраны ла халыҡ хәтеренән онотторға тырышҡан. Онотола барған милли уйын ҡоралы бүгін яңы һулыш ала. Киләһе сюжетыбыҙ думбыраны тергеҙеүселәр тураһында. Үткән быуаттың 70-нче йылдарында башҡорт думбыраһын тергеҙеү мәсьәләһен иң беренселәрҙән булып Айрат Ҡобағышев күтәреп сыға. Ул саҡтағы Өфө дәүләт сәнғәт институты студентына йыш ҡына башҡорттарҙың ҡурай һәм ҡумыҙҙан башҡа музыка ҡоралдары юҡ һәм булмаған тигән һүҙҙәрҙе ишетергә тура килә. Бер Янаровы егете был фекер менән килешмәй әҙәби сығанаҡтар өйрәнә башлай. Эҙләнеүҙәр һөҙөмтәһенә бирмәй ҡалмай. Боронғо башҡорт думбыраһы тураһында бик бай материал туплана. Беренсе думбыра 1981 йылда оҫта Вәкил Шығайыпов тарафынан эшләнә. Еңел генә булманы, кире ҡайтарыу, сөнки күп хәлҡәт хәтеренән ул юғалғайны. Аны яңынан ҡайтарыу өсөн бик ҙур ваҡыт, күп көс салынды, күп ваҡыт талап ителде. 1992 йылда Өфө дәүләт сәнғәт институтында башҡорт думбыраһын эшләү буйынса эксперименталь оҫтахана асыла. Онда Рәшит Ғәлимов эшләй. Әлеге көндә уны оҫтаның ҡыҙы Гөлнур Ғәлимова етәкләй. Башҡа халыҡтарҙың инструменттарын өйрәнергә туры килде. Әйтәйек, беҙгә яҡын булған ҡаҙаҡларҙыҡы, төрки халыҡтарҙан да булсын шул уҡ дуттар, или Алтайларда икеле һәм башҡа инструменттар, улар бөтәлә бер принципта, бөтәлә шул уҡ конструкция буйынса ла, уйнау алымнары буйынса ла улар бик яҡындар. Шуның өсөн мына иң ҡыйыны, әлбиттә, уңа стройҙы билдәләү, аның көйләнешен билдәләү. Ул көйләнеше үҙенә үҙе килеп сыҡты, ул нигеҙ итеп шул ҡурайҙың лад төҙөлөшө алынды. Шуның өсөн ул ҡурай менән дә ул әйбәт яңғырай һәм сынапта башҡорт колориты бирә. Боронғо башҡорт думбыраһының нисә ҡыллы булыуы тураһында төрлө фекер йөрөй. Кемдер ҡаҙаҡтарҙығы кеүек 2 ҡыллы булған тиһә, икенселәре 3 ҡыллы тей. Ә сюжетыбыҙ геройы Айрат Ҡобағышев ата һөйләгән мәғлүмәттәргә һәм боронғо сығанаҡтарға таянып, башҡорт думбыраһы 3 ҡыллы булған тип иҫбатлай. Башҡа халыҡтарҙа ондай типтағы инструменттар күпселеге 2 ҡыллы. Кварты стройында ул 2 ҡыллы. Ә беҙҙеке ул 3 ҡыллы. Ул Атыста ла шулай яҙылған, Атыс музыкальных инструментов народов СССР-да. Анан һуң Сергей Рыбаков 1993 йылларҙа 93-94 йылларда Башҡортостанда өйрәнеп йөрөй ул. Беҙҙең йыр моңды, беҙҙең халыҡ ижадын, музыка фольклорын, аны шунда ул яҙып үтә. Думбыра тураһында телгә ала. Ул Рыбаков тағы ла әйтеп үтә, ул 3 ҡыллы булыу тураһында ул инструменттың һәм башҡа авторларҙа ла Мамин Сибирякта бар ул. Ҡасандыр онотолоп торған боронғо уйын ҡоралы хәҙерге көндә тергеҙелеп икенсе һулыш алды. Бөгөн Милли симфоник оркестрда, музыка мәктәптәрендә, сәнғәт институтында уҡ белем алған музыканттар думбырала уйнай. Өфөләге Әҙһәм Исҡужин исемендәге балалар музыка мәктәбендә бынан 2 йыл элек думбыра классы асылыу ҡала мәҙәниәтендә ҡыуаныслы күренеш. Дүртенсе бармаҡ ошонда. Был бармаҡтарҙы 4-нсене баҫҡан ваҡытта 3-нсене йәшермәйбеҙ. Думбырала уйнау алымдарын яҡшы белгән мөғәллимдәрҙең фекерҙәре бик ҡыҙыҡлы.
Думбыралың әдірәк кенә тавышы темір қыл қойған сағаурақ саға бар еще капролоновый струналар. Кобайыр ерлаған вақытта, яки бармақ менен ойнаған вақытта пиццакаты капролоновый струналар қоялар. Онда яңғырашы бұрынғыса яңғырайынды. Өфө сәнгать академияһы башҡорт думбыраһын тергеҙеү һәм һаҡлау үҙәге булып тора тигәндә лә хата булмаҫ. Buna birisi ne de oynaganda deli başlanıyor. Yin aşağı oynuyor. Kadar kol patrağa gidip matırma gidip. Hele olarak başlatıyor. Bu improvizasyonu sevdiğinde. Şunu senin oyunun kunun istiyor. Toya bu köyde şu an oyuna kuratır peşe. Это я sökmüşler, sirtme instrumentler, strunchipkovый instrument olarak birbirinden artık ayrılmıyorlar. Mediatorla oynaganda, hele vakitte bir de oynanan barmakla oynanıp edildi. Şu köyde mediatorla oynayıp bulayındı. Ayrıma şu mediatorla oynaganda indi. Hem oyunun kıldarının tüdülüşünden ayrıla. Instrument ayrıla oyunun odunluğu min zora hemen ayrılıp durayındı. Rozdumura hemen. Hem onun tembrlarıyla ikisi ekbedindi. Думбыра халҡыбыҙҙың сәсәнлек йолаларын тергеҙеүҙә иң мөһим уйын ҡоралы тип иҫәпләй Айрат Ҡобағышев. Бұрынғы вақытта думбыра ол тип аның мақсаты ол инструмент ол сәсәннәрдің ойын құралы болған. Сәсәннәр Ҡобайыр әйткәннәр. Ол бигерәк тә киң таралған болған 17-12 сыбаттарда, 19 сыбатта ол халық көтәрелеші вақытында, восстаниялар вақытында халықты көтәру үшін сәсәннәрдің төп инструментал иҫәпләнгән. Башҡорт милли музыка ҡоралдарын һаҡлау маҡсаты менән янған замандаштарыбыҙ барҙа, халыҡ йөрәгендә думбыра сыңы тынмаҫ, сәсәнлек рухы һынмаҫ әле. Ата-бабаларыңдың ҡайһы ҡәбиләгә, ниндәй ырыуға ҡарағанын белеү шәжәрә төҙөүгә нигеҙ булып тора. Шәжәрәләр үҙендә генеалогик мәғлүмәт кенә тупламай, уларҙа этнографик һәм тарихи мәғлүмәт тә бар. Һуңғы осорҙа республикабыҙҙа ғына түгел, унан ситтә лә шәжәрә төҙөүгә иғтибар арта бара. Киләһе яҙмабыҙ Татарстандан әҙерләнде. Һуңғы 10 йылда Татарстанда йәшәгән ҡәрҙәштәребеҙ дә шәжәрә менән ҡыҙыҡһына башланы. Улар нәҫел ағасы буйынса үҙҙәренең ата-бабаларының кем булыуын тикшерә. Минем тамырларым, иң зур тамырларым Лениногорск районлыҡта Шөгөр районы булған Яңа Иштирак ауылынан. Онда минем Ғабдулла бабай, һәм дә шул Хәсән бабай, һәм алар Ғабдулла бабайында үлеп ҡалғаннан соң Хәсән бабай Итазға килеп урнашып, әти белән бергәлектә шул җирләрдә Акъюл авылын торғызыуҙа ҡатнаштылар. Тотош илгә таралған туғандарын табу, улар менән туғанлыҡ мөнәсәбәттәрен асыҡлау маҡсаты менән Ғәбит хәҙрәт бынан бер нисә йыл элек шәжәрә төҙөй башлаған. Патша хөкүмәте һәр ваҡытта да Кавказда һәм башҡа күп җирләрдә сугышлар алып барған. Шуңа күрә сугышлар алып барған. Шул ваҡытта инде бер мобилизация ваҡытында безнең Ғабидулла бабай да шунда шул рекорд шул ния эләккән һәм ул анда 25 йыл өйгә ҡайтмыйча шунда йәшәгән, шунда өйләнгән һәм шуннан инде шушы Иштирак авылына кире ҡайтҡан. Шул суҡыр бала белән кире ҡайтҡан инде. Хәсән суҡыр гына булса да ул барлығы 34 йыл йәшәгән ул. Шул арада инде менә күп кенә нәсел ҡалдырған. Генеалогик, этнографик һәм тарихи мәғлүмәттәр тупланған башҡорт шәжәрәләре төрки халыҡтарының тарихын өйрәнеүҙә ҡабатланмаҫ ҡиммәтле сығанаҡ. Шәжәрәләр халыҡтың тарихи хәтере. Алла Тәғәлә әйтә, мин ди туғанлык җепләрен үземнең тәхетемә бәйләдем ди. Әгәр дә ки бу җепләрне өссәгез, Алла Тәғәлә безнең белән дә элемтәне өзү мөмкин. Шуңа күрә менә шушы сезнең тырышып йөрүегез, шу туғанлык җепләрен берләштереп, туғанлык җепләрен булдырырга тырышу, Алла Тәғәлә ризалыгын ягы зур әҗер саваплы эш дип саныйм. Татармы, әйтик, башкортмы, алар инде һәр вакытта шушы үзләренең шәҗәрәләрен саклап калырга һәм
шул нигездә үзләренең нәселләрен ныгытырга тырышканнар. Башка милләтләрдә ул юк. Башка милләтләрдә мин күрмим аны. Допустим, рус милләтендә башка аларда ансосталетимләр юк, аларга карамыйлар. Шәҗәрә менән кызыксыну һөҙөмтәһендә һуңгы йылдарда Татарстан башҡорттары үҙҙәренең тарихи асылына ҡайта башланы. Мәҫәлән, Аҙнаҡай районының Әлкәй ауылы тураһында Һамар, Ҡаҙан, Өфө архивтары документтарына таянып китап нәшер ителгән. Был китап буйынса Әлкәй ауылы ғына түгел, башҡа күрше ауылдар халҡы ла үҙ шәжәрәләрен төҙөй. Мин үземнең тормыш иптәшем Миләүшә белән Әлкәй тарихын өйрәнеп киткән идек. Бернинди финанслаусыз, бернинди ярдәмсез, үз кешебез белән үзебезнең шартларда гына, инде иш шартларында гына шундый бер китап чыгардык, Әлкәй тарихы дип. Безнең ярты авылда менә башкортлар дип язылган. Миләүшә ул үзе дә аның ерак бабасы башкорт дип язылган. Ул турында белмидер иде ул. Һәр кем Ходай менән илселәнгән ердә дөньяга ярала, һәм һәр кешегә хәтер һәм зиһен һалына. Хәтерҙең ҡөҙрәте киң, 1000 йыллыҡ дәүерҙәрҙе һыйҙыра ул, әммә унда иң мөһим урынды ата-бабалар биләй. Ошо көндәрдә Башҡортостан Республикаһының Силәбе өлкәһендәге даими вәкиллеге ойоштырылыуға 15 йыл тулды. Ул өлкә башҡорттары ҡоролтайы һәм урындағы башҡорт йәштәре берлеге менән тығыҙ бәйләнештә эшләй. Милләттәштәребеҙҙең тыуған телен һәм мәҙәниәтен һаҡлап ҡалыуға ла оло йоғонто яһай. Өлкәлә республика сәнәғәт оҫталарының гастролдәре, башҡа мәҙәни саралар уҙғарыла. Уҡыусыларҙың ижади түңәрәктәре эшләй. Теманың дауамы киләһе яҙмала. Ҡоншаҡ районы Маяҡ урта мәктәбендә 70-ҡә яҡыны бала белем ала. Илдәге иғтимағи ҡоролоштоң үҙгәреүе Маяҡ ауылы тормошона ла йоғонто яһамай ҡалмаған, әлбиттә. Урта мәктәптә күптән инде капиталь ремонт талап итә. Шуға ҡарамаҫтан, мәктәп директоры Татьяна Йосипова ыңғай үҙгәрештәргә өмөтләнә. Уҡытыусылар, ирле ҡатынлы Ғәҙелниса һәм Хабрахман Мансуровтар мәктәптең мәҙәни тормошона йән өрөүселәр. Бынан 2 йыл элек Хабрахман Мансуров мәктәптә ҡурай түңәрәге асҡан. Концерттарға йөрөп, иптәшем ҡурай тауышын яман оҡшаны инде үҙемә. Шаһын уйҙа бердем дә, инде ҡурай табып, бер-ике ай тауышы ла сыҡмағаны, инде ташлайын тип та торғаным, ахырса таки как-то үҙемде көстәп, үҙем интәлә өйрәндем, шаһым малайҙарҙы өйрәтә башланым. Башланғыс синыфтар уҡытыусыһы Ғәҙелниса Мансурова етәкселек иткән Яйғыр фольклор ансамбле ағзалары халҡыбыҙҙың милли йолалары менән таныша. Матур итеп туған телдә йырларға, һөйләшергә өйрәнә, шиғырҙар ятлай. Тәрбиәле булһа балдар, зур таяныз дәүләткә, ил дайман, ғилем артһа, бер йәшәрбеҙ йәннәттә. Ғәҙелниса ханым башҡорт ғаиләһендә туған тел мөхитен һаҡлап ҡалыу өсөн дә үҙенсәлекле ысул тапҡан. Күптән түгел ул уҡыусылар менән балаға исем ҡушыу йолаһын сәхнәләштергән. Балаларҙың сығышы халҡыбыҙҙың бала тыуыуға бәйле йолаларын, башҡорт исемдәренең мәғәнәһен аңлатыуға ҡоролған. Хәҙерге ваҡытта башҡорт семья ғаиләләрендә бигерәк күп урыҫ исемдәре балдарына ҡушалар. Менә минең классымда 10 бала, 10 баланың араһынан 1-2 баланың ғына башҡорт исеме. Үҙебеҙҙең исемдәр бик күп, матур исемдәр. Менә шуны онотмаһын тип, үҙебеҙҙең балдар аша инде халыҡҡа сығабыҙ күргәтергә, үҙебеҙҙең школдағы балдарыбыҙ, мәктәптәге балдарыбыҙ күрә инде. Маяҡ мәктәбенең оҫта ҡулдар түңәрәге халҡыбыҙҙың боронғо шөғөлдәре менән таныштыра. Унда балалар ағастан көйҙөрөп, семәр эшләргә өйрәнә. Уҡыусыларҙың тырышлығы өлкә кимәлендә лә билдәләнгән. 7-нсе синыф уҡыусыһы Ринат Мөхибуллиндың Башҡортостан гербын һынландырған ижади эше төбәгара конкурстың декоратив һынлы сәнғәт номинацияһында иң яҡшыһы тип табылған. Башҡортостан һәм баш ҡалабыҙ Өфө тормошы менән Маяҡ уҡыусылары башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәрендә лә таныша. Ҡыҙғанысҡа, туған тел һәм әҙәбиәт дәрестәре тик 5-нсе синыфтан алып һәм өҫтәмә дәрестәр рәүешендә генә инә. Шуға ҡарамаҫтан уңыштар юҡ түгел. Былтыр 7-нсе синыф уҡыусыһы Илдар Батырханов башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса өлкә олимпиадаһында еңеүсе тип танылған. Мин инде менә 10 йыл Маяҡ урта мәктәбендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте дәрестәренә барам. Мин үҙем башҡорт телен бигерәк яратам. Йырҙарын яратам, тарихтарын яратам, тәбиғәтте һөйләргә яратам балаларға. Шулар миңә ҡарап, миңә һоҡланып, балалар башҡорт телен яраталыр тип уйлайым. Тимәк, беҙ әкиәттәр уҡыйбыҙ, тарихты беҙ бигерәк дан беләбеҙ. Өлкә башҡорттарының рухи-мәҙәни тормошо Башҡортостан вәкиллегенең иғтибар үҙәгендә. Республиканан килгән сәнғәт оҫталары сығыштары ла милләттәштәр осрашыуына әүерелә.
Силәбе тамашасылары Арыслан Мүбәрәков исемендәге Сибай Башкорт дәүләт драма театры гастрольдәрен һәр вакыт көтеп ала. Был юлы коллектив Мөдәррис Багаевтың «Мөхәббәт күле» әсәре буенча спектакльдә тәкъдим итте. Спектакль бирәк тә күңелгә килде, бирәк матур итеп торып выступать итәләр артистлар, бирәк талантлылар күренеп тора. Шуһатын прямо йөрәкте алып бәрә инде. Ишрак килегез. Шул спектакль концерт китерегез, әйбәт булды. Артистлар да охшай, спектакльдә бигрәк нык охшаны инде миңа. Бик кызыклы спектакль Сибай артистлары килтергән. Йөкмәткеле, халыкка охшай, күңелле карайбыз, бик матур итеп кенә. Әлеге иҗади сәфәрендә Сибай артистлары Аргаяш һәм Коншак районнарында Курган өлкәһендә лә сыгыш яһаган. Сәхнә осталарын алып юлдар гына түгел, тамашачыларның ихласлыгы арбай. Без Силәбегә килер алдан һәр вакыт тулкынланабыз. Зур җаваплылык тойгыһы тоеп киләбез һәр вакытта. Һәм килгән һайын без ошында яшәгән милләттәшләребезгә, замандашларыбызга хайран калабыз. Уларның шу республиканың сите яшәүләренә карамастан мәдәнияткә, сәнгатькә, телгә, башкорт теленә булган мөхәббәтләре нисек итеп сыгарырга белмәй безнең менән осрашуга улар шул тиким ихлас киләләр инде. Башкортостандың Силәбе өлкәһендәге даими вәкиллегенең 15 еллыгына әзерләнгән көндәрдә кан кардәшләребез яшәгән төбәктә истәлекле вакыйгалары күп булды. Вәкиллектең үткән юлы һәм яңа бурычлары барланды. Төп мәсьәлә ике төбәк өсендә отышлы проектларны артабанда үстерү. Эшлекле бәйләнешләр ел язмаһы дәвам итә. Элек-электән туганлашып яшәгән ике төбәк халкы өчен ул дуслык һәм хезмәттәшлек ел язмаһы. Хөрмәтле тамашасылар, сит илдәрдә яшәгән кардәшләребез менән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Бүген Skype бәйләнештә Үзбәкстан башкортлары курултайы рәисе урынбасары Рәлия Тәлгать кызы Карипова. Рәлия апай, һаумыһыгыз? Һаумыһыгыз, кадерле башкортлар, якташтар, милләттәшләр, һезгә Ташкенттан кояшлы, йылы сәлам җибәрәбез. Һез кайда тугансыз, Рәлия апай? Мин Дим буе башкорт кызы, Меңле башкорт кызы, Иске Япар авылынан, Дәүләкән районынан. Быел Үзбәкстан башкортлары нинди эштәр тормышка ашырды? 9 ноябрь көнде Башкортстанның атказанган артисткаһы, исемгә лаек булган Фируза ханым Халдарованың Сагдиана оркестры менән бергәлектә башкорт татар йырдары концерты булды консерватория залында. Халыгыбыз дәрәү йөрий, буш урындар булмай. Октябрьдә без Башкортстанның мөстәкыйльлегенә багышлап Үзбәкстанда Башкортстан көндәре дигән байрам үткәрәбез. Һәр бер районда үтә ул, Ташкент калаһында. Шуннан өлкәләрдә, Самарканда үтә, Бухарала үтә, Гөлстан, Наваи башкортлары, Заравшан башкортлары бик активтар. Һезнең сараларны Үзбәкстан хөкүмәте хуплаймы? Бик хуплай. Үзбәкстанда 130дан артык милләт вәкилләре яшәй. Без бик дус яшәйбез. Һәр бер милләткә үзенең гореф-гадәтләрен, мәдәниятен, тарихын өйрәнергә бик күп мөмкинлекләр бирелгән. Фақат үзебезнең тырышлык, үзебезнең әүземлек кирәк. Инде матди яктан безгә Рәсәй илчелеге һәр вакыт ярдәм итә. Зур залдарды, иң матур залдардың берһендә үткәрәбез бит без байрамнарны. Былтыр мәшһүр Түркстан залында булды. Үзбәкстанның башка калалары башкортлары менән тыгыз аралашаһызмы? Безнең милли мәдәни үзәгебез Ташкент калаһының милли мәдәни үзәге хисаплана. Ләкин безгә бөтә өлкәләрнең башкортлары үзләренең иң олы үзәге хисаплап, бөтә төрле һораулар менән мөрәҗәгать итәләр. Ташкент башкортлары шәҗәрәләрен өйрәнәме? Менә бик бау бейнәселдәре бездә хәле тере бит инде. Уларның балалары барыһы ла югары дәрәҗәгә Үзбәкстанда матур өлкәләрдә, тарих өлкәһендә укыту, медицина, шундый өлкәләрдә зур урын тоткан шәхесләргә әйләнгән кешеләр, балалары ла югалып калмаган. Юнус Юлбарсовичтың кызы Наилә апай бик була әле лә исән. Һәр вакыт атнаһына 1-2 мәртәбә шылтырашып, Наилә апай белән һөйләшәбез без. Орынбур өлкәһенән Дәүләтшин Мөхәммәд Габдулгали улы
Ул бит инде Үзбәкстан гына түгел, Урта Азияла психология фәннәренең атаһы дип хисапланган кеше. Уның гаиләһе менән бәйләнештәбез. Ардаклы шәхестәребез бик күп. Революция вакытында, басмачество вакытында Әхмәт Зәки Вәлиди менән бик күп башкорт төркемнәре килгән бит инде безнең кадетский корпусты бетергән яугирдәр булган. Шундай акыллы шәхестәребез күпе монда калып киткән. Башкорт халкына ниндәй теләктәр әйтер инегез? Үземнең маңлаема алтын хәрефтәр менән язып куйганмын. Телемдә лә менә күңелем тулып китте дигән күк. Йөрәгемдә лә бер теләк башкорт халкына: телегезне югалтмагыз. Телегезне хаклагыз. Теле бардың иле бар, иле бардың йере бар. Башкорт буаттар буена йерле халык булган бит инде ул. Бер милләттә үз йере булмаган бит, башкорттың үз йере. Шуның өчен мин әйтәм, Ян Шишмә, Ян Бирзе, Ян Бикә исемдәре хакланып калган Урал эпосының мәгънәһе бәлки Башкортстандан эзләргә кирәктер ул Нойдын ковчегын, бәлки Уралдан таралып киткәндер бөтә дөньяга, халыгаек дип, үзебезнең башкортларда мин бик күтәрәмен. Шуның өчен үзләренең милли горурлыктарын югалтмаһындар инде. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт, Рәлия апай. Һау булыгыз. Башкорттар тапшыруының электрон архивын www.tv-rb.ru сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты ла бар. Уның адресы bashkorttar-tv. Әлегә тапшыру тамам. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.